ƀôn lan. Tơlơi anai yơh, arăng pơdah kơ brơi jing Jrai Đê Bơhnar ta ƀuh klă, jing ta jing mơnuih sĭt arăng mă bruă brơi hăng tơlơi keh kăl, tơlơi phiăn ană mơnuih. Tơm trôm hră đưm đă ră hlâo dih, ƀu djơ̆ phrâo Việt Nam thom ôh, ngă hră kơ bruă ta anai. Tŏ mơ̆ng rơnŭk Prăng đưm. Rơnŭk Prăng đưm hlơi trŭn juă lŏn ala. Mơ̆ ƀuh kwar Tây Nguyên ta đưm đă ră hlâo blung hlâo ñu. Čar Prăng. Ñu juă ƀơi anŭn gơ̆t. Ñu juă ƀơi anŭn lĕ ñu čih djăp tơnao ia. Lĕ djăp klông čư̆. Lĕ djăp čroh hnoh. Kyâo pơtâo ñu čih lĕ pih. Anŭn anai truh ta ră anai ta thâo. Tlĕ ƀơi ta dŏ. Čư̆ ƀơi ta dŏ ta thâo anăn. Čư̆ ƀơi ta dŏ ta thâo hnoh ia. Yua anŭn ră anai ƀing hrăm ar ră anai arăng tŏ djă nanao. Tŏ mơ̆ng rơnŭk gơ̆m ơi khua Việt Nam Hơni đưm dih. Lĕ truh dơ̆ng Việt Nam thom anai lĕ ñu jing jao kơ bruă. Việt Nam Hơni jao kơ bruă kơ Việt Nam thom. Kơ Ksor. Anŭn yơh kơ brơi ñu anŭn djă bruă ră anai ñu tui đuaĭ pơ čar rơngiao dih, lĕ tui thưr djăp čar djăp anih. Arăng tŭ ơ, arăng ƀuh ană Jrai pơ ta, arăng rơngot hning pơmă. Yua anŭn. Anŭn ta hơdip hăng Yuan hiư̆m pă ră anai. Rơnŭk Bảo Đại ta dŏ mơ̆n, rơnŭk Nguyễn Văn Thiệu ta dŏ mơ̆n, rơnŭk Việt Minh anai ta dŏ mơ̆n. Samơ̆ ta dŏ tơm rơnŭk anai hiư̆m pă, ñu thâo khăp mơ̆ kơ ta, ñu ƀu thâo khăp ôh. Mơsĕ tơ anŭn anai ƀing ayŏng adơi ƀôn lan anai, anŭn ană jing Jrai Đê Bơhnar ta đuaĭ čơlah čơlông, đa đuaĭ pơ adih, đa đuaĭ pơ anai. Tui đưm đă ră hlâo dih arăng kăng guai hiư̆m pă lĕ Campuchia, hăng Việt Nam. Lĕ biă mă ñu ta lĕ hăng tơlơi keh kăl kơ tơlơi phiăn. Tơ ră anai ih thâo mơ̆, quốc tế, ră anai mă bruă kiăng djru lĕ dơ̆ng Campuchia lĕ ñu kiăng pơtlưh khua, kiăng pơplih khua tơ ñu đôč, ñu ƀu hmâo lă mă lŏn tih lŏn pơ anai ôh. Yua anŭn lĕ Campuchia hăng Việt Nam hăng Jrai pơ djuai hrĕt ta lĕ ñu pha ria. Yua hơget kâo kiăng lĕ pha ria. Sang Prăng Si lĕ ñu kiăng plih khua ñu, plih Hun Sen đôč ñu kiăng kri. Ñu hmâo khua laih. Pơ ta ta kiăng plih khua mơ̆ ta, ta hmâo plih khua. Khua ta hmâo hơđăp laih. Pô kiăng kri ƀôn lan ta hmâo hơđăp laih. Ta kơnơ̆ng kiăng kri lŏn čar ta pô. Mơ̆ ƀuh khua Tây Nguyên kiăng kri lŏn čar ta pô. Ta hŏk mơak ană ƀôn lan plơi pla ta pô. Ta hmâo hil pô dih hil pô anai ôh. Pô hlơi dŏ pô anŭn. Ñu khŏm thâo krăn, tơkai ñu juă, ñu păt klĕ lŏn ala kơ ñu pô. Anŭn ta ƀuh tơ anŭn ta, kơnơ̆ng ta kiaŏ tơ đưm đă ră hlâo tơdah ƀing Yuan anai, ñu dŏ hăng ta. Mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan. Ñu hmâo čăm biêng ta ôh, hmâo ngă sat ta ôh, hmâo mă lŏn ala ta ôh, hmâo kiaŏ đuaĭ ta ôh, ngă lum ta ôh. Ta ƀu hmâo hil nač tơ ñu ôh. Ñu hăng sa tơlơi abih bang, ñu khŏm ñu dŏ, nao sang ta, ñu khŏm tui gưt tơlơi phiăn, ană Jrai pơ djuai hrĕt ta. Ta nao pơ ñu kơ kai. Samơ̆ yua hơget lĕ ră anai, arăng kơtlah kơđi arăng mă bruă hăng tơlơi keh kăl ñu ră anai. Ră anai ñu dŏ krư̆, ană Jrai pơ ta ñu dŏ čăm biêng kơ ană plơi pla ƀôn lan ta, mơnuih bản địa ta, mơnuih pô keh kăl kơ pô lŏn. Yuan. Tơlơi anai arăng kơtlah kơđi kơ ta, brơi kơ ñu dŏ lŏn ala kiăng kri kơ ñu pô, lŏn ala kơ ñu pô, ta kiăng kri kơ pô. Ta ƀu thâo krăn ta ƀu ñu ôh, sơrơi tơ mơ̆ng anai pơ anăp, ană ƀôn lan plơi pla. Tui hăng anai, hră Việt Nam thom hmâo ký kết ƀôn krŏng. Lĕ tơm anăn ayŏng adơi ta mă krư̆, tơm djai ƀing sang krư̆. Tơm ră anai dŏ sang krư̆, tơm tŭ juă ƀing tơpul đaŏ. Yua hơget lĕ ayŏng adơi ta lu, wơ̆t kâo đưm đă ră hlâo mơ̆n kâo dŏ tơña mơ̆n kơ tơlơi anai. Yua hơget pơ ta krư̆ lŏn čar Việt Nam dih, krư̆ mơ̆ ƀuh khua Tây Nguyên ta dih, ta mă, ta lĕ hăng tơlơi keh kăl, kiăng wĭ kiăng kri ta pô. Kơmpŭ Ơi Adai, sang jơnum ta pô, iâu lĕ Ơi Adai ta pô. Yua anŭn. Yua hơget lĕ pơ Việt Nam thom ñu črông sai kơ bruă ƀing čar tač rơngiao dih. Lĕ dơ̆ng ngă sang jơnum ƀơi anih Campuchia. Yua anŭn, anŭn anai kâo ƀuh klă thâo pơñen. Anŭn kâo kiăng pơdah ră ruai tơm hrăm ar ƀing ayŏng adơi ta brơi, mơ̆ng čar tač rơngiao ƀing kŏ prŏng dih. Ñu pơdah kiăng kơ ruai. Kơ mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan ta kiăng thâo klă kơ tơlơi anai. Biă mă ñu hăng tơlơi keh kăl kơ tơlơi phiăn kơ ană mơnuih, Việt Nam thom ñu kiăng pia. Yua ră anai ƀu djơ̆ arăng yua hăng tơlơi phao kơtuang kơ hơget hơget. Arăng brơi kiăng ană Jrai pơ ta ngă. Arăng brơi kiăng ngă sang jơnum pơ anih lŏn čar Việt Nam ta dih. Anăn ñu lĕ ƀing kơmpŭ ană čư̆. Tơl ƀing ih lăng rup pơtlon ih ƀuh. Samơ̆ hiư̆m pă kơnuk kơna Yuan ñu brơi ñu, ñu lĕ kơ ta lĕ mơnuih đaŏ Đêga. Lĕ dơ̆ng mơnuih phản động. Anŭn ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi ñu pơhiăp ta pơmĭn kiăng kiaŏ tơ tơlơi phiăn. Ta phản động, ta pơkơdơ̆ng. Djơ̆ mơ̆ ih nao pơkơdơ̆ng pơ ta, nao pơkơdơ̆ng pơ Hà Nội ñu dih. Ƀôdah ta nao dŏ pơ miền Bắc ñu dih, ta pơkơdơ̆ng. Ta hmâo pơkơdơ̆ng kơ ñu. Ta sang anŏ ta pô, plơi pla ta pô. Ta lĕ hăng tơlơi geh găl tơlơi phiăn ta pô. Yua anŭn anai Wiam Mathom lĕ ñu hmâo ƀuăn krơ̆ng. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih, ayŏng adơi ta lu mơ̆ dŏ hơdip ƀơi anih Phnom Penh. Laih lu mơ̆ anih, anai jing Jrai đơi kơna ta dŏ kơ anih Campuchia ră anai. Jrai yŭ, met wa ƀôn lan. Anŭn ƀing gơ̆ kâo ƀuh ră anai tơlơi hơdip ƀing gơ̆ hmâo pha ria ôh. Hơdip mơ̆ng lŏn čar Campuchia hơnai lu tơlơi tơnap tap lŏn ngă kăn hmâo. Tơlơi kơmpŭ anŭn dih, Ơi Adai kăn brơi lĕ mơ̆. Yua hơget lĕ, yua anŭn ƀing ñu anai abih bang bruă yua thŭk kơ hăng tơlơi Hun Sen kiă kriê met wa ƀôn lan. Tơlơi anai kâo kiăng ruai pơthâo lĕ tơ ih lăng rup pơtlon. Pơ anai gah Gia Lai tơ dih ih ƀuh mơ̆, tơ kơ tơdah rup ih pơtlon, đa čuh hĭ thua kơ, čuh hĭ pơk kơ. Lĕ phŭn blang kơ đa čuh rai abih. Ƀu brơi ngă ôh, ƀing hăt kiểm lâm ngă. Anai Jrai, tlê anai Jrai ta čŏng čah. Mơ̆ng ih ngă ha thŭn, dua thŭn ñu ka ƀu ngă, mơ̆ng ih ngă anai, ta lĕ ih pơgeh ƀiă ñu mă yơh. Mơ̆ng ih anai jah anŭn mơ̆ng pơgeh ñu ƀu găn ôh. Truh ră anai kơt ñu mă ñu sĭ công ty Quỹ Đức. Yua tơlơi anŭn ta ƀuh ră anai met wa ayŏng adơi ƀôn lan, lu ta ruă pran jua kơ met wa ayŏng adơi ƀôn lan ta. Samơ̆ tơlơi anai kâo kiăng pơtă pơñen kơ abih bang ƀing ih anăm kơdŭn, anăm huĭ sa mơta lơkơt ôh met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Khŏm rơkâo hăng tơlơi geh găl kơ tơlơi phiăn. Kơ ană mơnuih, laih dơ̆ng khŏm pơdơ̆ng hăng ñu hăng tơlơi phiăn ñu mơ̆n. Anăm pơkơdơ̆ng pơkă pơkŏn ôh, anăm lĕ hăng tơlơi rơgao mơ̆n anŭn ôh. Lĕ mă đe ih hmâo đe sua lŏn ƀơi ñu ôh, mrô sa, dua ih kiăng rơkâo kơ tơlơi geh găl kơ tơlơi phiăn ih. Yua dah ană mơnuih hơdip lŏn ala kiăng hmâo lŏn ala. Hmâo hmua pơdai kơ ană mơnuih anai Jrai pê ta thâo hơdip tơlơi sĭ mơlia, ƀu thâo ôh ta kơnơ̆ng thâo ngă hmua pơdai ta đôč. Yua anŭn. Anŭn ră anai tŭm hră mơar kơ ƀuh, kâo pơdah ih tlon pơ ih ƀuh anŭn. Hră, pô hră kô̆ anai ih ƀuh. Wiam Mathom ñu hmâo kĭ. Laih quốc tế hmâo kĭ xác nhận kơ ană Jrai pê ta hmâo tơlơi dưi. Laih dơ̆ng hră kiăng kiă kriê kơdơ̆ng ta pô. Ƀu hmâo pô hlơi anai kiă kriê kơ ta pô. Kiă kriê hiư̆m pă arăng či djru kơ ană jing kơpê ta. Tơlơi pih ƀơ̆ng mŭt Yuan pia hợp tác. Hợp tác anai. Tơlơi sĭ mơlia. Tui hloi kơ ta ruah ta pô. Yua anŭn tơlơi dưi kiăng pơtai met wa ayŏng adơi ƀôn lan abih bang hăng tơlơi geh găl kơ tơlơi phiăn ană mơnuih ră anai. Anŭn mơ̆ng anai, biă mă anŭn mơ̆ng lơ 30 tơm dih lah, samơ̆ lơ 30 tơm dih ñu črông sai ka ƀu abih ôh, jing hră arăng ka ƀu pơdah công khai ôh. Anŭn ră anai truh mơ̆ng anai, kâo pơdah. Tar ƀar anih ta ƀar kual kiăng kơ thâo, ană Jrai pê ta thâo klă sĭt. Lu ayŏng adơi ta ruai, ta đưm đă ră hlâo dih. Anŭn arăng lĕ, či ƀơi hmâo tơlơi dưi ta, ƀơi hră mơar. Anŭn anai kâo pơdah brơi ih thâo. Hră mơar quốc tế ñu jao kơ Wiam Mathom pô geh găl kơ ƀuh lŏn. Yua anŭn. Pô ră anai hiư̆m pă, arăng lĕ hiư̆m pă Wiam Mathom ñu djai laih. Hlơi ngă khua kơ ta. Ƀôdah hlơi krŭ ta abih laih. Ƀu djơ̆ ôh met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Kơ abih bang tơlơi hơdip ta kâo kiăng gih thâo klă. Pô hmâo tu, Wiam Mathom, ñu rơngiă ñu pơdơi laih ƀơi lŏn ala anai. Samơ̆ bruă ñu lĕ ƀu thâo abih ôh, wơ̆t bruă ñu wơ̆t bruă ta, ta ƀu thâo abih dŏ nanao. Ta dŏ pơhiăp ta dŏ hơdip, bruă ta dŏ hơdip mơ̆n. Lĕ abih bang ană čô čĕ ta hmâo tu ñu ama ta rơngiă hĭ, djơ̆ mơ̆ ta rơngiă ama ta, ta hmâo rơngiă. Ama rơngiă ană dŏ, ană rơngiă čô dŏ, čô čô ta dŏ. Plơi dih rơngiă, plơi anai dŏ, plơi dih rơngiă, plơi dih dŏ. Abih bang bruă ta ha sa đôč met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Ta anăm huĭ sa mơta, anăm huĭ lĕ ta hmâo khua, anăm huĭ lĕ ƀu hmâo bruă ôh. Bruă ta hmâo ƀơi, khua ta hmâo ƀơi. Hơnai pă khua ta. Anŭn anai khua abih bang khua, ană plơi pla ta pô khua ta pô. Anŭn mơ̆ng anai kâo ƀu kiăng lĕ brơi ta ih ôh, yua dah lĕ kơ tui kâo hmâo ruai lu wơ̆t laih hlâo dih. Dah lĕ kơ Rơđê, Jrai hil kơ Đê. Tơdah kơ lĕ Jrai, Đê hil kơ Jrai. Ñu pơhil kơdŏng ƀu ngă dơ̆ng pô. Yua tơlơi anai abih bang bruă arăng thâo laih kơ tơlơi hơdră anai, arăng ƀu kiăng pơdah ƀu kơ ta. Anŭn brơi pran jua ta hur har. Tui hloi hăng ta hơdip. Bruă hơget ih ngă ƀar lan ih kơ ngă yơh, bruă hơget ih thâo ruă ruê, ih khŏm đuaĭ hyu ruă ruê. Bruă hơget ih thâo čuh lŏm, ih khŏm thâo čuh ruă, đuaĭ hyu čuh lŏm. Bruă hơget ih thâo čŏng čah hma, ih khŏm čŏng čah hma. Bruă hơget ih thâo čem mơ̆ng ană ih, ih khŏm čem mơ̆ng ană ih hăng tơlơi hơ̆k mơak, anăm hil nač tơdruă. Yua anŭn tơlơi hơdip ană mơnuih ta. Ƀu hmâo pô hlơi ôh, ta lĕ kiăng kơ sat, ta kiăng hiam sơsel. Samơ̆ hiư̆m pă ta ngă kiăng hiam met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Ta kiăng hmâo pran jua ta, yua hăng pran jua ŭn tu, hăng tơlơi geh găl, hăng tơlơi phiăn ană Jrai pê yua hret ta pô. Ta anăm lui ôh tơlơi phiăn kơ ană Jrai pê ta pô. Yua hră ta kâo pơdah anai abih bang ta ih tơlơi ƀuh tlon. Ƀing phung ană čư̆. Tui čih ƀing yua pơdah ană Jrai pê ta. Sang jơnum ană čư̆ ta ta hmâo laih. Anai arăng mă, arăng mă hơdră anŭn lĕ jing gru đôč. Ƀu djơ̆ phŭn ta ƀơi anŭn ôh, phŭn ta ƀơi anih mia ƀuh kơ Tây Nguyên. Anŭn kâo pơdah brơi ih hlâo, arăng tơm gru ñu đôč. Kiăng jơlơi Yuan iâu bằng chứng anŭn. Anai Jrai ta hmâo tơlơi dưi. Laih dơ̆ng ta hăng tơlơi geh găl.